Kwa miyezi yotsatira kutagwa mliri wa coronavirus, miyoyo ya Malawi idasintha. Ena mwa okhudzidwa ndi ana asukulu. Ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa kufala kwa coronavirus, boma la Malawi lidatseka sukulu zonse mdziko muno. Njirayi, ngakhale ndi imodzi mwa njira zopambana polimbana ndi coronavirus, idayika pa chiopsezo maphunziro a ana komanso chitetezo chawo. Dziko la Malawi lili ndi ana asukulu oposera 5 million ku sekondari komanso primary. Izi ndi malingana ndi kafukufuku wa National Statistics Office mchaka cha 2018. Pamene sukulu zidatsekedwa pa 23 Marichi 2020, ana opita ku sukulu akhalali pa khomo osadziwa kuti atsekulidwanso liti. Ndipo izi zakhudza kwambiri anawa. Mkulongosola kwake, Charity Maganga, yemwe ndi mwana wa sukulu mboma la Mangochi, wati iye wakhudzidwa kwambiri, komanso izi zamupweteka moyo. Charity wati nkhawa yake yagona pakuti tsogolo lake lili pachiswe, kamba kuti chidwi cha maphunziro chikunkachitsika. Nkhani imeneyi inandikhuza ndi kundipweteka moyo kwambiri. All my students ambiri pa sukulu pathupo nalili kuzilira mu mtima kuti tsogolo lathu likuphwanyika pa nkhani imeneyi. Ife timangoti mwina mwake ingotha mwezi basi tizipita ku sukulu, koma pano pande tana zoti paka na chaka sipano chikutha supano pano pachipita kumapeto sakuphunzira. Tsogolo langatu likuphwanyika. Chifukwa nthawi imeneyi mati sinangafika namba mayeso ndeni mati tiziwerenga pano pakaye. Ndikafikira mayeso tiziwerenga ndeti mowerenga timolimbikira. Ndikafikire pabwino ndikakhoza mapoints abwino. Ku sukuluko ndikuona zokuti wakuti agwira anthu kuti mangoti basitu sizowerengaso ndeti mangosewera kumangotani basi. Ndikosolongosoka sitimawerengaso ayi. Potsirirapo ndemanga Azeresi Ngwizi, mphunzitsi pa mkanda FP School mboma la Mchinji, ati kutsekedwa kwa sukulu kwayika ana ambiri pa chipsinjo chosokoneza tsogolo lawo. Iwo ati tsogolo la ana lili pa chiopsezo kamba kuti iwo ndi ana anzawo sakukumana, zomwe zitha kupangitsa kuti anawa asokonekere. Ifeyo kwatikhudza kwambiri chifukwa choti ana sitikukumana nawo, ndi ana onso panopa ambiri akungokhala m'maganyu koma sakungokhala oyendayenda museumu. Ena opanga mabizinesi amene saoyenera kuti akhoza opanga anawo. Apapo ndeti sanene kuti pali china chake chimene chatengedwapo gawo, palibe china chonse chimene chitengapo gawo. Ndipo tonse tikungokhala palibenso munthu amene alugwira ntchito iliyonse kuposera amene tidayendera ndi story workshop basi. Mkulu woona za maphunziro a ana achichepere ku nduna za maphunziro Agosa Mafuta ati matenda a COVID19 akhudza kwambiri maphunziro mdziko lino. Iwo ati maphunziro mdziko lino ayima. Koma iwo ati ngakhale kuti sukulu zayimitsidwa, boma layika ndondomeko kuti ana apitirize kuphunzira kudzera pa intaneti komanso wailesi. Nkhani ya matenda a COVID-19 ku nduna za maphunziro yati khuza kwambiri chifukwa masukulu tinaseka mwadzidzidzi pa 23 March, koma mpaka zafika nthawi ino ndiyoti takhala mwina pafupi mwezi ana ali kumuzi kuti anayenera kukhala ali ku sukulu. So maphunziro mwachidule nene kuti ayima. Ngakhale pali kuthekera kuti ana adziphunzira kudzera mnjira ya intaneti komanso wailesi, si onse omwe angakwanitse kulandira maphunziro awo kudzera mu njira ya makonoyi. Mmodzi mwa iwo ndi Charity. Iye akufotokoza kuti kamba ka umphawi komanso kusowekedwa kwa makolo makamaka m'midzi, nkovuta kuti makomo ena akhale ndi makina a kompyuta ngakhalenso wailesi imene. Zimenezo tinangomva koma sinangakunoku ndi kumuzi wani. Ndurama makolo athu zimene ali nazo nzotakhalipira sukulu ija basi. Agulise tichimanga atana atipire school fees ija. Ndiye akuti kaza mafoni, ma-internet ana mukuti ife zimenezo tilibe. Moko athu ndiovutika. Mwana pimepo. Pinepo dinde pali chinyengo ya chikulu pimenepo. Pali chinyengo cha chikulu. Ena ukwanitsa kuphunzira, ena feneri kungokhala. Tosine class imodzi form 2, ena akuti siya apita class ina. Ife ti class yomwe ija ibona pimepo, pali nzetu pimepo. Nditwasereka kumuzi kuno ndifunso tizipeza zinthuzo. Nako ku Nsanje, mavuto akupeza makina komanso zipangizo zoyenera kuphunzirira pa intaneti komanso pa wailesi alipo.
Tambirira kuti munthu aphunzire bwinobwino pamafunika so kamphunzitsi waongolera. Iwo akhoza kungomva zomwe ziyankhwidazo koma anotanthoza kuserani osadziwa. Ndati pezane fero kokhati ziongolana bwanji. Tambirira kuno ndi kumuzi. Pa internet anthu ambiri munomo muli alibe zipangizo zophunzirira. Tingumva zoti ziphunzira mawalesi kuma ife mwalesi kuti takwanitse sitingathe kugula fwa ndama kuno kulibe. Bora marauni kulonge kwase kwanthu kumaphunzira bwinobwino ndipo tomamva so mawalesi kuti anzatha kumaphunzira kuma ife kuti tipeze zinthu zikulivula kwambiri. Basi mwenda mumurika maenda ena mawalesi opezeka nawo. Yanzatha mwamira kuti fotokozera. Aphunzitsi nawonso ati iwo akuyesetsa kukhala tcheru kuthandiza anawa. Koma izi zikuvutirapo kamba kuti anawa salinso m'manja mwawo. Izi zikupangitsa kuchepa kwa chidwi pa maphunziro kwa ana sukulu eni ake. Timamva pa akunena za ndondomeko yoti ana aziphunzira kudzera mawayilesi monga ku primary kuno dongosolo limene lola yambika koma chikundikhuzaso kwambiri kuti anawa ambiri sakufikiridwa. Chifukwa nyumba zambiri mulibe chani mawayilesi, mulibe zipangizo zoti anaja atani atha kuphunzirapo. Ndiye anaja ambiri nthawi imene program je kuchitika ndikuwaonanso anaja ali balala nthawi zina timauza kuti kamvereni wireless. Chimene tikuchiona kuti anaja kuphunzira pa wireless ndi vuto lalikulu makamaka kumizi kunoko. Sitiziwa ana mtaunimo koma kumudzi ngati kuno ndi vuto lalikulu lomwenso ineso likundikhumudwitsa kwambiri ngati mphunzitsi wamkulu. Zimene zija kuphunzira ndi ena koma ana athu unoko definitely sakutani sakuphunzirapo. Zikukhala zovuta kwambiri zakhuza maphunziro athu panopa moti timangona ana balala. Andi china chimene tikukhumudwa nacho ndi chakuti ana watu akungoyenda m'mizimu madansi kuli ma video masiku ano akumayenda mmene mumu. Tili ndi nkhawa moti ana achisikana akhoza kutenga mimba zosayembekezera. Izozo ndithu matenda amene muliro umene watikhuza kwambiri ngati ine mphunzitsi wamkulu. Mavuto ngati awa ndi omwe adetsa nkhawa mabungwe omenyera ufulu wa maphunziro m'dziko muno. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe ati ngakhale boma laonetsa chidwi pofuna kuti maphunziro asayime m'dziko muno, nkofunika kuyika njira zadala zofuna kuthandiza ana omwe sangakwanitse kudzipezera okha maphunzirowa. Ndondomeko zimene boma lakonza pakadali pano ndi zimene timanena kuti kugwiritsa ntchito ma technologies, kupereka maphunziro kudzera makina internet komanso ma radio stations. Ndiye mukayang'ana ma internet makamaka ma statistics amene anzathu a National Statistical Office anatulusa kudzera mu 2018 Population and Housing Census. Ikunena kuti ndamala 16% wokha amene ndi mwayi wogwiritsa ntchito makina internet. Ndamala 52% wokha amene ali ndi mwayi wogwiritsa ntchito phone. Koma pa 52% imene amala yopetera 75 alibe mwayi wogwiritsa ntchito phone ya amene amatchedwa smartphone. Chifukwa ndi okhawo amene boma lingagwiritsa ntchito makina internet. Ripoti yomwe ikunenanso kuti ndi 14% ya Malawi wokha amene ndi mwayi woonera television. Komanso ndi 32% yokha ya Malawi, 33% yokha ya Malawi amene ndi mwayi wogwiritsa ntchito radio. Ndiye mukayang'ana njira zimenezi zikuonesatu poyera kuti millions of Malawian children akhala asakufikiridwa ndi maphunziro. Makamaka mukayang'ana ku radio muona kuti pali anzathu ana amene samatha kumva kodi amene wakufikiridwa motani. Mukayang'ana njira za radio zimene boma ligwiritsa ntchito angosankhapo MBC yokha. Titafunsa ananena kuti MBC tinali nawo ndi pa Chingerezi timati memorandum kapena mgwirizano. Ndiye timafunsa kuti kodi poti COVID ndi emergency nanga nthawi ya emergency anthu mungalepere kusayinirana mgwirizano ndi ma radio stations osiyana kuti tikathe kumufikira mwana wina aliyense. Pakadali pano talandira maripoti amene tikulumikizananso ndi boma kuti pamene agwiritsa ntchito MBC tingopeka chisanzo boma la Nsanje liyenera kufikiridwa ndi MBC Radio 2. Koma mafoni amene tikulandira kumene koko ndionena kuti pali madera wochuluka amene sakufikiridwa ndi MBC. Zikutanthauza kuti ana amene ufulu wawo wa maphunziro ukadali wosatetezeka. Gawo lina ndionena kuti schedule imene MBC yatulusa kunena kuti mwina English yiperekedwa from 9 o'clock. 9 o'clock nthawi ikakwana kupezeka kuti pa MBC palibe program imeneyi. Zonsezo zikupereka chithunzi chonena kuti chiopsezo cha kukhala ndi ufulu wa maphunziro mdziko muno chili tinganene kuti ndi chachikulu chimene nthawi zonse kumbali ya boma
ndi ma stakeholders amene tigwira ntchito kutukula maphunziro tiyenera kuwunikira. Ngakhale pali chiopsezo chotero, unduna za maphunziro sunangokhala pansi. Agosa Mafuta ati unduna wawo ukudziwa kuti makomo ena sangakwanitse kukhala ndi wairesi, ndipo ati akuwunika ndondomeko zoyenera. Iwo ati njira imodzi imene angathandize makomo amenewa ndi kupeza njira kuti sukulu zitsegulidwenso. Nkhani imeneyo ndiyovutira pang'ono komabe ndiyoti tayiyamba kuyiwunikira chifukwa tikuona kuti makolo akufuna nditu anatabwerera ku sukulu. Ndikhulupirira COVID-19 atipasanso mwayi kuti makolo ndi ena onse tiziwe kufunika kwa mphunzitsi. Choti mang'ona ngati aphunzitsi ndi osafunikira, koma apapa mwayi kwapezeka kuti aliyense waona kuti mphunzitsi ndiofunikira akuthandizira aphunzitsi kulera ana. Ndichifukwa chake makolo afuna sukulu asegulire, koma tikumvetsa ndithu ndondomeko zimenezo ndikutheka kuti tayamba kuganizira kuti tingachite bwanji. Chifukwa sitingafika ngoti segulani bwerani, pofunika pakali ndondomeko zokwanira kuti ngati itati sukulu yasegulidwa kuti ana akakhala otetezeka bwanji kuma sukulu kwathu, nanga aphunzitsi akakhala otetezeka bwanji kuma sukulu kwathu. Popeza COVID-19 ndiyoti tikhala naye kwa nthawi, ndikufuna tipeze njira. Ndiye ndondomeko zimenezo tikuyamba kumakambirana. Palinso kale komiti imene yayikidwa, anduna anayika komiti yoti zikambirana za zimenezi. Ndiye chiyembekezo chilipo kuti nkutheka masiku akubwera omwe atizaka tikupereka uthenga kuti ziyende mwakuti koma nkhani yoti sikangoyipanga lero ndi lero, ofuna kuti tilongosowe mwa ndondomeko zokwanira chifukwa bandi kucha makolo omwewo azayamba sumina kumati nezo kuti matengera chana cha bwana ku sukulu pamene panopa kufuna nawo abwere ku sukulu. Kusapita ku sukulu nthawi yayitali kumakhudzanso kaganizidwe ka bana, chifukwa choti ana amatha kutenga zimenezi ngati momwe zinthu ziyenera kukhalira, ndipo izi zitha kuchotsa chidwi chawo pa maphunziro. Zimenezi zithanso kuthandizira mchitidwe wogonana pakati pa ana okhaokha, ngakhalenso anthu akulu omwe atha kuganiza kuti anawo ndi amsinkhu wogonana nawo, kamba kuti akamakhala ku nyumba kwawo savalanso uniform ya ku sukulu. Chikhalidwe cha ana chasokonekera kwambiri chifukwa chokuti mwina mwana uja akakhala kuti ali mu uniform muja munthu amatheka kumuopa kuti mwana wa sukulu. Pano zangolingana mwana wa sukulu ndi mwana wa mmudzi kuti sakupita ku sukulu zili chimodzimodzi. Ndiye pali chiopsezo chokuti ngati sukulu ingatsegulidwe, ana mwina ochepa amene atadzabwerere ku sukulu kwenikweni ana atsikanawa. Chifukwa chokuti panopa nawonso ana atsikanawo angotayirira kuoneka ngati kuti basi sukulu yatha. Ndiye ali pa chiopsezo kwambiri. Kutayira kwakeko akumaonesa ngati kuti nanga si mwana uja akakhala kuti ali pa sukulu amakhala kuwerenga, nthawi yosewera kwambiri imakhala palibe, koma pano mpata ukumachuluka kwambiri ndi osewera. Faye kuoneka ngati kuti maganizo mwawo mu sukulu yatha. Ndiye mpata ukuti awerenge mwina usiku muja ukusowa malo mwake ukuchuluka ndi mpata osewera. Dr. Eric Uma, omwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjeri ya madotolo mdziko muno, Malawi College of Medicine ku Blantyre, ndi katswiri pa nkhani zakaganizidwe. Iwowa akufotokoza mavuto omwe angakhudze ana pa nthawi yomwe sakuphunzira, komanso kusewera ndi anzawo kamba ka ziletso zomwe boma linapereka malinga ndi COVID-19. Now, chimene chachitika nchena kuti ndi COVID zachititsa kuti mwemake ana sakupita ku sukulu, makolo sakupita ku ntchito. Ndiye kuti zinthu zomwe iwo anakhala tingati kuti pa chizungu routine imene imagwiritsidwa ntchito imakhala kuti ya semphana ndi zomwe zimachitika. Chifukwa cha zimenezozo zonena kuti mabanja ayenera kuti mwina makapezeno njira zatsopano zokhalirano limodzi. Ndiye kuchita tingati kuti mmene akufuna kuti akhazikitse routine yatsopanoyi pakhoza kukhala mavuto angapo. Okay. Mwa mavuto ena tingene kuti makamaka lese ngati kwa anawa ndizonena kunena kuti ayenera kuphunzira mwina kukhala pa khomo pomwe makolo awo ali pomwepo. Komanso makolo akhozokhala kupanga demand kuti anawo mwina ndi mmene angakhalire kati ngati kuti mwina ka cleanliness kapena kuti zimene amapanga iwo ngati ana kuthamangitsana nyumba nthawi inayonse mmene akufunira. Komano makolo afuna kuti awo akhale ndi discipline inake. Zinthu zomwe sanazolowere chifukwa kuti ena amakhala mbali ina ena amakhala mbali ina. Pakhoza kukhalano ngati conflict kukangana pakati pa makolo ndi anawa. Komanso muzipeza kuti akhoza kupezeka kuti mwina pakati pa makolowa mwina mayi akhoza kukhala kuti alibe nazo vuto kwenikweni zimene ana akupanga mwina chifukwa anazolowera ngati kholo. Pomwe mzibambo akhoza kukhala kuti mwina mwake ndi amene samakhazikika kwambiri pa khomo. Ndi zochitika zikhoza kukhala ndizo tingati zodabwitsa kwambiri.
ndiye ana ena akhoza kupeza kuti mwina mwake makolo akumapeza kuti mwina akuwadzudzula komanso pena mwina makolo kuamenya kumene ana pofuna kuti apange bring discipline imeneyi. Ndiye mbali yoyamba ndi imeneyo yomwe ana akhoza kukhala kuti ali physically abused by either makolo awiri kapena kholo limodzi lomwe likuyipidwa kwambiri, likunyansidwa kwambiri, kapena kuti lilibe kuthekera kuti akhoza kuwathandiza anawa mnthawi ngati imeneyoyo. Chachiwiri nchonena kuti so imeneyi tinganena kuti tikuonera kuti ndi pachizungu tinganena kuti ndi mwina ngati physical violence yomwe makolo akuthaka kuamenyana. Komano chikhoza kubweranso china chonena kuti chifukwa cha kulephera kuti mwina wake makolowa akhale limodzi ndi anawa mu zinthu zomwe iwo sanazolowere, pakhoza kukhalanso imene amanena kuti emotional or psychological problems zomwe ana angapange experience. Emotional psychological experience tinganena kuti mwina ngati kumbali ya umoyo wokhudzana ndi mwina ngati tingati umoyo wa ubongo, kapena psychological pachizungu, zikhoza kupangitsa kunena kuti pa nthawi yomwe makolo ali pakhomo mwina nthawi zina akhoza kuyankhula zinthu zoti zoanyozana mcholinga chopanga discipline. Zina zomwe makolo angayankhule zikhoza kuwapangitsa ana kuti akhale ndi mwina ngati kukhumudwa kwambiri kuti zimene iwo wakhala nthawi zonse akuyembekeza kuti makolo awo mwina amaganizira kapena amawaonera si mmene zilili chifukwa cha zinthu zomwe makolo angayankhuleno mwina ngati powadzudzula. Izonso zikhoza kubweretsanso mavuto ena kwa ana aja omwe zingabweretse ngati nkhawa kumbali yawo. Udindo wonetsetsa kuti ana akukula bwino motetezedwa ndi ulemu wawo komanso kulandira maphunziro suli m'manja mwa boma ndi mabungwe okha. Makolo, abale, anansi, mafumu komanso wina aliyense wa ife akuyenera kutenga udindo powasamalira anawa komanso kuwateteza ku mliri wa COVID-19.